12 menn eru komnu frá Amsterdam, hvernig stemmar hann í hópnum? Hann það alveg brjálaður núna. Við okkar hópur komum með klá 3 og 8 heim. Tókum eitt svona recovery dag í Barcelona. En eins og kannski heyri þá eru menn ekki alveg búin að jafna sig eftir leikinn, en þetta var bara að stjátt fræðilegt rögg. Ef þú ættir að segja eitt lýsingarorð yfir þessa stund á Amsterdam Arena, hvaða lýsingarorð dugir fyrir svona ævintýri? Grátur, við vorum að grenja bara eftir leikinn, það bara þannig. Þetta var bara, við vorum búin að undirbóka fyrir inn í 6 mánu og svo kom bara akkvart allt sem við höldum út úr þessu. Það var bara geðvægt. Áttir þú von á, þú áttir væntanlega ekki von á þessum úrslitum fyrir leik? Jú, ég nefnilega lenti í samtali við Hollendinga fyrir leikinn og þeir spurði mig, trúir þú í alvöru að við náum einnastíð? Ég segi, ég trú alveg við náum sigurinn. Þeir hlógu sem átt þessu. Það var rosalega gaman að mæta þeim eftir leikinn. Og ef við klárum þetta í dag, fyrir við á EM, er það stærsti dagur í sögu íslenska knattspyrnu? Klála. Málega bara það sem að þeir vita strákarna landsliðið, það sem við vitum, þeir eru ekki bara í Ísland, þeir eru bara með rosalega gott lið, þeir eru með rosalega gott skipulagt lið, frábæra menn í öllu stöðum, þannig að við erum ekki underdogs í öllu leikum, skiljum. Við vorum kannski underdogs á þess að það er í maður. Það er við gráðið það samt. Rétt í lokinn, hvernig fer í dag? 3